tak, bo... Dalej do tyłu! Jest! Niech oni ciągnie. Na maksa daj do tyłu! Weź tyłam te dwa drzewka! Teraz pójdzie lepiej. No teraz to już zostały. No te patyki na bank pomogą. Ty. Koło ci wisi. Koło mu wisi. Bo tam drzewo ma. Jednego fotografa mniej. A mógł zabić. Powoli. Lina, dobra, stój. Dobra, jedź. Jedź. Dobra.
stój, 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 stój. Stój. Pada pas? Jeszcze kawałek. O, panie. Rafał, to ja mam linę. Jak utonę, to mnie wyrwie. Stary, ty zobacz. O kurwa. Niech jedzie. Tak, płynnie, wszystko płynie, tak. Ale dobra, Mariusz. Uciekaj, to nie jedzie i się nie zatrzymuje. Uciekaj, uciekaj. No i co? Rozwij mu pas, ja go Trzeba... Może starczy, a może nie starczy, bo tam sobie złapać. przeciągniesz linę. Czekaj. No. Czekaj, bo supeł jest. Czekaj. Trzymaj.